Iarang greba an·ching a·bachengsoa, no? Aro like, agangen technology, electricity de part of life ong·aijok. Debangba iarang greba man·a, iarang greba man·a ine an·ching iarang dongjaode cholko rakkina man·ja ong·ja, iarang greba an·ching man·a. Uni gimin a·bachengaina, jeba ong·china. Changsate Isolko mitelna skenga, an·ching Isolo bi·na. Rasong tarigipa, salgi aro a·gilsak pilak gapani Nokgipa chingni Isol Jehovah. Ia somaina, ia biapna, aro nang·ni pilak chingna dakgiminrangna nang·ko mitela. Gitel ia salsako nang·ni rasongna janggi tangna, chingna pilak an·seng baljokpanirangko on·e patie dilahanina nang·ko mitela. O Apa, nang·ni chu·soksranggipa Isolni mikkango chinga mande gita chu·sokja, bang·a bilgrianirang baksa janggi tanga. Gitel na·a chingni pilak ong·anirangko pilakkon nika aro uia. Chinga nang·na mingsakoba donona gita amja, maina Gitel nang·ni kattao agana, chingni asongako, chakatako, rama re·ako, chanchiako, pilakkon Gitel na·a nika aro uia. Chingni sreo katta mingsaba dongja, jekon na·a uija. Pilak chingni agangimin, agankugijagipa kattarangko mingba na·a uia. Uni gimin, O Apa, nang·ni rongtalani mikkango chingni pilak bilgriani aro chu·sokgijanirangko kema ka·pabo. Ia salgimiko nang·ni manderang baksa nang·ni kattako chanchirimengo, nang·ni sikani gita chanchina, na·a chingna Gisik Rongtalgipani bilo dilchina. Gitel Apa, ia somaio pilakkon nang·ni jako pakwate mitele Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Adita sing·aniko anga daktengna, mo, nokdang, dada jere family retreat ine jokona. Uni gimin nokdang dakani jikse kimaniara sani idea? Sawa bakota ikara? Who established? Mo. Aro maina ong·ataha, maina ong·ataha? Knaenga se? Knaenga mo? Chona bia knaenga. Nokdang inode jensalo me·a aro me·chik, jikgipa segipa kimaoni a·bachenga. Indake bi·sa disa dongbaa. Uni ja·mano atchugipa, ambegipa aro nokdangode gimikkon man·chapa. Uni pilak maibarangkon, bostu mal mata an·chingni bagan bari gimikkon man·esa nokdang ine agana. Na·simangde, na·simangni mondolide dingtang dingtang biap mondoli krimaoni donggipa manderang ong·a. Haida jolni kri katta agana jakkalarangba dingtang ong·enaba donga. An·ching sakantin an·chingni baka paoni man·bagipa rantade dongaia, mo? Uni gimin badiabarangko angni agana kattarangko uija ong·ode, ja·mano sing·aibo, aganengmitingoba sing·aibo. Maina makeup ka·e aganana batede, natural ong·e aganana bate. Chingniba agan, chingni jolni agan rongani bewal donga. Uan baksana chingade Bangladesh border sepang ong·ani gimin da·alode, da·alo area-de, basakode border-ni ku·sikba donga, border-ni kattarang ong·a, ne. Uni gimin haida bade bade ka·dingna siknaba donga, indimangba miksongako ma·sina nanga. Aro man·a dipetna an·chingba A·chik ku·sikkoba apalatna nangenga, mo. Mikni jakkalaniko ra·dime apalatna nangenga, encourage ka·naba nangenga. Right-kode, bebeko angala an·chingde bang·arangkon gipin ku·sikniko sroesa jakkalaia. Da·oba bang·arangan an·chingde term dongja, A·chikkode, mo? Jakkalpasan ong·aia. Uijaosan anga knarikenga chingmai bako jakkala, iba bajok. Katta gital ong·o, na·songni aganani golponiko anga knarikenga, ne? Dongaia dakgipa, salgro jolchi ibade, bang·arangan gital man·tangaia, katta gital dongaia. Chingni jolchi salgipengchi ong·ode, salgro jolni manderangba mittangakode uiskajana. Ini Resu maiba aganachim. Resuni bai changsa gajing. Gajingo skian changsa me·chikmara agana. Maikon ara pamong doksala ine minga sai ine. Bijane bisane doksala. Dingtang dingtang donga ro mo. Ike dongaia ne. Uni gimin a·bachengon aganenga, badiabarangko uijaode sing·ataibo. Ba, ja·mano mangba sing·aibo ne. Ia aganakode uijajok ine. Just sing·anirang baksa a·bachengenga ne. Jikse kimani nokdang ba·ku dakanira sani idea? Sawa bikota, aro maina bikota. Ia minggittamko sing·enga. Iano an·ching chanchina namo, retreat jokana. Hai, agane niaibo. Angade an·tangde Bilsi 7-rang skango teacher ka·a, BD poraina skang. Teacher ka·emina bi·sarangming interact ka·na bilongen namnika. Da·omangba angade an·tangde interaction maibakoba namnikbata. Dake lecture on·na batede, ne? Manderangko sing·e, golpoe, na·simangni agananirangko, respond ka·anirangko man·ode, chinga an·tangnaba bilongen nambata, an·tangba bang·e learn ka·a, skill ra·na man·a, chinga, ne? Aro bebeko aganode, ia an·chingni lecturing style de, lecturing system de, an·ching India-ni, Asia-ni learning process ong·aia. An·chingni da·omangba teacher oriented-an ong·paenga, ne? West-oni bagiparang skigiparangde bang·batan ua learner oriented-ko daka, da·ode an·chingba unti ja·rikenga. Bisongde idea-kosan on·aia, guide ka·aia, just 20-30% guide ka·gen, lecturer-rangde, teacher-rangde. Nikode rest 70-80%-rangde student-rangsa kelna nangaro, joton ka·na. Dakosa learn ka·naro bang·batede. An·chingde dake dakcharo mo, teacher oriented ong·aia. Namnikbo, namnikjabo, teacher-rang jeko taria, prepare ka·a, prepare lecture on·pret donangaia. An·ching India-ni, Asia-ni style dake ong·aia mo. Mija chinga, anga a·bachenge nienga D.Min course-ko ia bilsi, maibao, Siliguri-o. West-ni rara skigiparang America-niba sakgittam bisongko aganaro, na·song Asia-ni style-de dingtang. Chingni style-de dingtang. Unigimin an·chingba man·a dipetde, da·ode learner oriented. Mo, skie ra·giparang maikobade man·na nanga, maikobade skie ra·na nanga. Skigipa aganpet gitaigija. Uakosa focus ka·na nanga. Ne, unigimin angade, golpo ka·joljol, namnikjaode srip dongaibo, unigimin namnikode agan. No problem, mo. Darangkoba draja, an·chingni personality-ba donga. An·chingni background donga, an·chingni brought up style donga, mo. Nangko maidake, angko maidake, mai dakgipa background-o dal·ba, uni kri donga iarangching, ne? Uko penaja altu, ong·ja altu, mo. City-o dal·gipa dingtang, songadamo dal·gipa dingtang, nikode mixed culture-o dal·gipa dingtang, gipin jatrangming dal·gipa dingtang, dakaia, ne? An·chingni personality, an·chingni dingtang dingtang unique maiba donga, mo. Unigimin darangko draniko man·ja. Indiba, angade an·tangde, angade gita namnikoba, namnikjaoba, sing·anikode interaction-kode dake niagenna, ne? Hai, bilsa aganchakbo da·ode, ne? Jikjekgimani noktang dakani sani idea, iko aganchengbo. Sani idea ra? Isolni. Lekin bebe ra·mo? De, tela. Gnigipa, sawa bikotan gumojo. Sawa tarichenga, sawa bikota Isolan, mo? Maina ong·ataha na. Purpose-de donga mo. Maiba dolko bikotenga ong·ode, maiba group-ko tarienga ong·ode, pangnan uako tariani purpose donga. Mamung saloba miksonga gri ong·ja. Mo, miksonga dongesa group-kode taria. Unigimin maina noktangko ong·ata? Mingsa minggni gisik ra·e nina. What is the purpose? Mo, Isolara jiksekimatemina noktangko, dedrangko patie, noktangko rikatani miksongani rimaia. An·tangko olakkichina. An·tangko olakkichina. Uaba ong·a, mitela. Da·ode family gita niataibo. An·chingde nangni aganpaba ong·a, indiba mandeko purpose of creation, mandeko ong·atani miksongani ong·aia. A·gilsak aro jelbra jelsrangchina. A·gilsakko jelbra jelsrangchina. Maiko? Isolara mandeni saksan donganiko namnikja. De, mitela, saksan dongako namnikja. Chingni Reverend saksa donga, chingni krongo. Wa, maibako, maibako ne, naia. Maiba chin matchotaia ro. Sentence petto gegri chin matchotaia. Sorry, kadence taking ong·ja ne, kema ka·bo mo. Asa ka·ode an·chingni dakaia. Angba jakpalaia anga mo. Katang aba jojokode maiba chi make up ka·aia an·chingde. Mamung je ere kon dongaia. Aida percent-sa dingtang aigen. Mo, darangkon dongaia. Mitela. Pilak dakgiminrangko nirok nikimna. Uko miksongenga mo. Meng·gittam ong·enga, skanggipara jelbra jelsuna. Ge·sagipara, mahatajum saksan dongako namnikjana, Isolde. Jamano dakgiminrangko nirok nikimna. Uni jamano, dongpomaro? Patianiko on·a. Patianiko on·a. Bisongnama, be bisongni through? Bisongni through. Bisongni through. Ide bor ong·aia. Bisongnaba on·a, bisongni through-ba on·a. Mo. Ode minggni ong·aia. Chela. Da·sio aganba sastroko nichengnajok ne. A·bachenga odhai 2-ko badalpabohai. Isol agana mandeni saksan dongara namja, anga una dakchakpako dakenggipa. A·bachenga odhai 2 pod 8. Anga mandeiko sermon on·gni chanchiachim indiba. Nani chanchiataenga ne. Family ong·ode, an·chingni theme-ara Isolko skang donani nengajokona, unigimin a·bachenge Isolni mandeko ong·ataoni, jikse ong·ataoni, nokdangko ong·atchengaoni an·ching niatchengna mo. Maidake Isolara ong·atachim, mai miksongani dongachim, ua original purpose-ko an·ching niatna. Ne? A·bachenga odhai 2 pod 18-oni, sorry, 18-oni actually 5-ona. Iakode bia ka·o pamongrang poraironga. Ua battaba chang poraia. Current kobra atachim. Ja, ia kukurangde dongachim, iano mang sia, mai wase. Retreat jokona gisik ra·pilani ong·enganimin poraina neng·nikjaoma? Soko poraina neng·nikjaoma, poraina. A·bachenga odhai 2 pod 18-oni 25-ko poraina ne. Chinga aganchakgrike poraini bewal gita poraina, wengmatgrike. Anga 18-ko poraigen, na·simang 19-ko, dakemina. Niken, uchi 25-ona an·ching poraina. Aro Jihova Isol inaha, ua mandeni saksan dongara namja, anga una dakchakgipako chong·motan uni jorako daken. Aro Jihova Isol a·oniko pilak matburirang aro pilak sakgolrangko dakaha. Aro ua mande uarangko mai mai uina ine ua uarangko dakaha. Aro ua mande pilak janggi gnanggiparangko je bimung ong·gen, uni bimung ua ong·gen. Aro ua mande pilak jilani aro sakboni do·o aro pilak matburingni bimungko donaha, indiba ua mandena dakchakgipa uni jorako man·jajok. Aro Jihova Isol mandeko namen chu·sokataha. Unon ua jisi ge·na, unon ua uni rasuk ge·sako ra·e uni bilak re·enko dapaha. Aro Jihova Isol mandeoniko ra·gimin guasuko me·chik saksako dake uko mandeona rimbaaha. Unon mande inaha, ia angni re·eni re·en, aro angni re·eni re·en, iani bimung me·chik ong·gen, maina iako bi·sako ra·aha. Iani gimin mande an·tangni paako aro ma·ako wate jiktang baksa dongrimgen aro uamang be·ensan ong·gen. Aro ua mande aro uni jikgipa uamang sakgnian namgipa ong·achim, aro uamang knachakjachim. De, mittelbea, ia kattako knade, an, da an·ching changkon changna man·jawaha, angen knaha, bia ka·a gita nagana. Da·o, iana skang, anga on·tisa summarize, paraphrase ka·na skang, iachi pod 7-ko on·tisa poraiatpabodane saoba, apsan odhaini pod 7, mangmangkode. Odhai 2-ni pod 7 mangmangko changsa poraiatpabode. Aro Jihova Isol a·ani a·dilko mande dakaha, aro ua baljanggiko uni songkolo skoataha. Unon ua mande janggi gnanggipa ong·aha. De, mitela. Inora Adamko skang dakako mesokengaba mo. Ianoni gitade beben creation story ge·gni donga ne? Ge·gni donga. Ichi A·bachenga odhai 1-ni pod 26-oni 28-ona ua skanggipa creation story. Mandeko dakani skanggipa bak. Unode, uno aganani gitade, uno uni record gitade, me·a aro me·chikko apsan somoi daka gita mesoka.